Dwi ddim yn gyfrinach bod hi'n poethi fan hyn yn y sioe frenhinol yn Llanelwedd o ran y tywydd ac o ran y cystadlu hefyd. Mhen deheuol y prif gylch mae'r gystadleuaeth ar gyfer y Merlod Cymreig Tape Cob i eboles neu adfarch blwydd o'd. 20 wedi rhoi henwe lawr nôl ym mis Ebrill i gofrestru ar gyfer y gystadleuaeth yma ar fore Dydd Mawrth. Mae weld yn lled llawn yn y categori yma. 21 ychydig bach dros hanner wedi dod yma i gael ei beirniadu gan Sir Robert Howard yw'r beirniad o Loegr wrth gwrs o Bucks. Hen law ar fagu wedi cael crynlwyddiant. Mi oedd Moorcroft Master Tom. Ceffyl iddo fe fagu yn bersonol ond ddim yn eiddo fe bellach. Mi nath e ennill yma cwpl o flynyddoedd yn ôl a mae Master Tom wedi mynd trwyddo i'r cydi eleni. Mae'r het wedi diosg. Yn gyntaf, dwi'n meddwl bod e heb newid Liara o'r Ishi. Yr un y gath Lisa Bassam, eiddo Lisa Bassam, 661 dwi'n meddwl. Ar hyn o bryd, i ni yn gweld Rhuban Goch yn cael ei wobrwyo i enillydd categori'r eboles neu adfarch blwydd o'd yng nghystadleuaeth Merlod Cymreig Tape Cob. Liara o'r Ishi yn eiddo i Miss Lisa Bassam sydd wedi dod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma. A'r enw difyr iawn yna wedi cael ei ysgogi gan ffilm Quentin Tarantino sef Kill Bill Owen. Be well. Dim byd gweithio gwbl yna. Felly y rhosyn coch yn cael ei roi'n brwd iawn wrth ochr. Dwi'n meddwl mae Rob Allen yw hwn, Prydfa Drogida. Ond eiddo Lisa Bassam wrth gwrs. Y fam wedyn Tyreos Billy Fury a'r tad Moorcroft the Master. Ac fe fydd Rhuban a mae'n siŵr sawl llun o'r ceffyl yma yn edrych yn prowd iawn ar y silff ben tân gytre. Fyddan, bydd Rhuban Coch yma yn mynd ar prif le am sawl wythnos dwi'n siŵr. Ar seld mae'n siŵr. Ie. Ymhlith lot o'r eraill. Mae pobl yn gofyn weithiau beth yw pris Rhuban Coch. Mae'n anodd rhoi pris ar Rhuban Coch. Dwi'n meddwl bod chi'n gallu, mae'n amrysiadwy. Mae ennill ar Rhuban Coch yn y sioe yma yn meddwl y byd i llawer o bobl. Mae llawer o bobl yn prynu ceffylau ennill, ond i fagu rhywbeth a magu'r llinach hynny nôl cenedlaethau, dwi'n meddwl hynny yw'r uchelgais gan llawer o bobl. Felly beth yw'r pris? Does dim pris, mae'n amrysiadwy. Na, a bod chi wedi meithrin magu o'r gwreiddyn mewn gwirionedd yn dyfe, mae hynny yn ychwanegu at y Rhuban Coch. Ie. Yn fore llwyddiannus iawn fan hyn yn y prif gylch. Gyda'r gwahanol gystadlaethau. Y cylch i'ch atgoffa chi wedi rhannu mewn i 3 adran, i 2 rhan. Ac yn yn y rhan ddeheuol ar hyn o bryd, y mwynhau. Felly yn gyntaf, Lisa Bassam, Liara o'r Ishi. Yn ail wedyn, dwi'n meddwl mae Adrian Bowen ydy hwn. Glyn Coch, Victoria. Yn gyntaf yn Glynnes Glenny. Yn drydydd wedyn, eiddo Cerdyn a Doreen Jones o Gerll Llandysul. Jack Bowman dangos wrth gwrs. A enw'r ceffyl yma ydy Synod Ringlet Charm. Felly'r coch y glas a'r melyn wedi'i rhoi gan Mr Robert Howard. Yn cael bore prysur iawn yn ochr ddeheuol y gylch. Robert Howard wrth i fodd ar adran ec. Yn agos iawn at ei galon e. A cyfle nawr yn ni gael gweld Liora o'r Ishi yn ei gogoniant. Yn eiddo i Miss Lisa Bassam ac wedi ennill cystadleuaeth y Merlod Cymreig Tape Cob. Dosbarth eboles ag adfarch blwydd o'd ac yn llawn heiddi y Rhuban Coch yna.